Croeso nôl i'r shed cnifio ar gyfer ragras y cnifio peiriant canolradd. Pethau'n cnesu yma, cnifio arbennig 10 ragras yn y gystadliaeth yma, felly 60 o gnifwyr. A dim ond 19 fydd yn mynd drwad i'r rownd gynderfynol nes ymlaen heddiw. 5 Cymro ac un ferch o Seland Newydd yn eu canol nhw yn yr agras yma. A'r ferch o Wlad y Ciwi sydd ar y blaen ar y funud. Hi sydd bell ymlaen fyny'r gwddw wrth i ni weld Alun Evans o Rhyd y Main fyny'r gwddw ar yr oen miw yma. Ond yr oen ddim yn chwarae'r gêm ar y funud, yn troi ac yn throsi. Neud i'n anodd roed y grib flat ar oen crwn. Dyna'r gamp, cadw'r grib yn wastad ar y croen. Dyma hi te, y ferch o Seland Newydd. Eto, wrth i fi agor yngheg, yr oen yn cicio. Ddim yn hollol gyfforddus. Ond mae di hen arfer cadw i ffen. Peidio cynnyrfu. Dwi'n meddwl bod yr wyn ma'n synhwyro. Os di'r cnefiwr yn nerfus, mae'r oen yn nerfus. Ond fel chwch chi weld, mae di setlo popeth lawr ac yn troi am adre ar ei ail hwn. Dion Wyn Roberts di hwn rhyw chydig ar ôl. Banner yn chwifio ar dop y cefn, gwared o hwnna a gwared yr oen lawr i'r cefn i gael ei berniadu am safon. A ddewn i'r bol ar yr oen nesa. Dylhau'r bol yna, wneud yn siŵr bod nhw'n cadw'n glir o'r tethu. Mae'r wyn yma yn cael ei paratoi allan yn y cefn o flaen llaw, felly mae yna lled crib yn mynd oedd ar y tethu, wneud yn siŵr bod yr wyn yn ddiogel. Fewn i'r tan sail fyna. A fyny'r asgwrn cefn, un llon crib, bob ochr i'r asgwrn cefn, a camu fyny'r gwddw. Golwg fanol ar y dechneg, yr oen yma eto. Yn synwyro bod yna gyfle i ddianc, ond ddim mor sydyn meddydion. Gwion Evans, Iwn a dal y bont. Gwion yn cael tymor arbennig, wedi gwneud sawl rownd derfynol ar y mogiad yn gynharach yn y tymor. Dim ond newydd ddechrau mae'r tymor cnifio wyn. Lot o'r wyn mae'n cael ei dyfnu yn ystod Gorffennaf ac Awst, felly cael ei dyfnu a'i cnifio a wedyn gyrru fyny'r mynydd i bori tan yr hydre. Lawr o'r rola, Elgan di hwn. Nag Alun, mae'n drwg iawn gynnau, Alun Evans ar hyd y main. Cyn Ben Campwr yn yr adran iau. Dwi'n siŵr bod o'n i dymor ola yn yr adran ganolradd hefyd. Cneifio'r osafon uchel iawn. Dwi'n siŵr bydd ei sgôr o'n isel pan yw wedi'r sgrin i goch. Fewn a Gwion Evans a Rhys Wyn Williams allan efo'i pedwaredd oen. Tansail i Rhys Williams ar tri te. Eto, llond y grif, gwthio'r hampus fyny'r asgwrn cefna. A Dion Wyn Roberts yn te allan efo'i bedwaredd oen. Dyn ni wedi bod yn mynd ers 5 munud. A maen nhw'n dynesu di ar diwedd. Ond Shelley King ar un. Hi sydd bell amlaen yn dal ar y funud. Dyn ni'n gweld ni'n gornel chwyth y sgrin yn troi am adre. Rhys Wyn Williams hefyd, ar tri, ddim yn bell iawn ar ei olo. Ac Alun Evans, y gŵr o'r un ymain, troi am adre, pwy sy'n mynd i orffen gynta? Alun Evans, wedi dal fyny tro yma. Pwy sy'n mynd i wasgu'r bottom coch yna? Shelley, o, Alun Evans, wedi mynd â hi o eiliadau, wasgu'r bottom coch. A Shelley, ar drws un, wedi gorffen hefyd. Dipyn o ras rhwng y Cymru a'r Cywys yn rhagrau fyd 8.